bakas tuha. Lamon mak kepenah ketutuk hanjak hati. Radu sebulan lapah ibadah posa. Sekura kayu anjak batang melasa. Wa juga sinjang ketutuk kacamata. Setakin tukak beburak jadi juga. Wat muli sanak ngusu kubut inana. Asisut lapah nukok ju bakas tuha. Tenai mubalak makai kawai sekula. Semapu kerilo sekura zaman ganta. Laku